א גוטן מארגן! דאנערשטאג פרשת ויצא. אונז האלט מיר שוין דאנערשטאג יעצט. Welcome back. I missed you. ס'איז אייביג גוט צו זיין צוריק אין די home base. Especially ארומגענומען מיט די טייערע חשוב'ע הייליגע בחורים. און אמת'דיג I missed you פאר די וואס פון ענק וואס כ'האב נאר געזען אויף די דורך די קליינע screen. איך האב מיך געבענקט און איך בין זייער happy צו זיין נאכאמאל דא צווישן עולם, תוך עמי אני יושבת, מען זיצט דא צוזאמען, so ס'גוט, ברוך השם, איך וויל ענק זאגן אז מען גייט אוועק אסאך מאל, כאפט מען ווי שטארק מען האט הנאה. מען פארבענקט זיך אביסל מער, so אנהייב וואך זענען מיר געווען צוזאמען, נאכדעם האב איך שוין אליינס געמוזט זען אלעס צוזאמצושטעלן, מען קען זען אויף די קעמרע אז ס'איז געווען שווער, עס איז אליינס געטון געווארן, און מיט דעם האט מען אויך געקענט זען די appreciation פון ענק טויגליכע וואס האט זיך צוגעשטעלט אייביג מיט אזא מין תיק און אזא מוסד אזעלכע דאס, איך בין געווען busy upload ן אבער פרעגטס נישט, ס'איז נישט געווען אזוי גרינג ווי איך האב געמיינט, אבער יעצט appreciate איך ענק נאך סאך מער. און איך האב אים אייביג appreciated, אבער דאס מאל זעה איך תקלעטש, תקלעטש ביי בירכם. יא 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 יא. איך אויך, דו אויך, איך אויך, ווייל יעדער איינער וואס watch ט דאס, יעדער איינער וואס איז א חלק פון דעם, יעדער וואס share ט עס, יעדער וואס like ט עס, אפילו א קליינע thumbs up, בום! ס'געט צו צו די צו די מוסדות אז ס'זאל קענען גיין מיט א שטארקייט, ס'זאל אנגיין! אזוי ווי דער רבי געזאגט, דער רבי זכרונו לברכה האט געזאגט אז צוליב פינגער, בקיצור, מ'ווייזט מיט די פינגער, מ'קען גיין די פינגער, מ'קען גיין די פינגער. Thumbs up. So, רבותי, thank you very much. היינטיגע שיעור איז נתנדב געווארן again צו האבן דעם חתן יעקב בן דבורה און די כלה חיה רחל בת עמליה פערל און דעם מחותן יואל בן יהודית. די וואכעדיגע פרשה איז מעלה שבוע הזאת. איז שוין היינט דעם דריטן טאג, ס'זאל זיין א זכות פאר זיי, זיי זאלן האבן א גליקליכע לעבן, און א געזונטע און פרייליכע מלא אהבה אחווה שלום ורעות און אלע גוטע זאכן. אויך איז עס גע sponsor ט געווארן דורך ישראל דוד בן חיה סילקא לכבוד די יום הולדת, זיין א זכות זיין עלטערן אין געזונטערהייט און פריידן, און זיי אלעמאל האבן אלע גוטע זאכן שפע ברכה והצלחה און אלע גוטע זאכן, און אויך איז עס גע sponsor ט די דריטע טאג פון די זיבן טעג פון די וואך האט געפאשט מעלי שבוע הזאת פאר אברהם בן רחל חיה זיין הצלחה אין אלע ענינים און ער זאל קענען בשמחה האבן א חיים טובים און אלע שפע ברכה והצלחה. און די שיעור איז נתנדב געווארן דורך א גוטע חבר מיינער. ער וויל עס האלטן בסוד און הרוצים בעילום שמו. אבער אין זכות פון זיין טאכטער'ס חתונה וואס האט חתונה געהאט יעצט מיט זיין חשוב'ע איידעם, זאל האבן א בית נאמן בישראל און א בנין לעד און א קשר של קיימא, זאל זען אסאך נחת, געזונטערהייט, און ווי מען זאגט א table for 12, זאל זיין אזוי ווי מען זאגט שבטי שבטי קה, זאל זען נחת געזונטערהייט, פון אלעמען, נישט נאר פון די couple נאר פון אלע קינדער, און איך קען זיי זייער זייער נאנט, זאל טאקע זיין, די וואכעדיגע פרשה רעדט מען פון מאמע רחל, און מען רעדט פון, איך וויל נישט געבן צופיל details, but ס'זאל זיין א זכות פאר אים, פאר איר, און פאר די גאנצע משפחה, פאר די חתן כלה, און פאר די מחותנים, פאר יעדן איינעם. און יעצט האבן מיר דא איינער פון אונזערע חשוב'ע בחורים דא, וואס האט מיר פארציילט א אינטערעסאנטע זאך, אז ער פלעגט גיין אין פארקסוויל איז דא א צדיק נסתר וואס ליגט דארטן, הייסט נסתר, באמת נסתר, קיינער ווייסט נישט צופיל וועגן אים, אבער מענטשן גייען אהין, דער צדיק הייסט אברהם בן רבי יצחק, מענטשן גייען אהין דארטן. ער איז אהין געגאנגען, אינטערעסאנטע זאך, וויאזוי זעט מען אמאל א צדיק נסתר פון אמאל? יענע צייטן פלעגט מען שרייבן plain, פה נטמן, name בן יענעם, און שוין. אמאל אמאל האט מען שוין נישט געשריבן, היינט שרייבט מען שוין נוסחאות. פגע לביני ויאהבני ויחסמני, משוש לביני והחמך ראשיני, עטרת לפניני וסוקר ושישני, עושה וחמחני בצצירו קרני, דאס איז נאר די ערשטע נאמען, נאך דעם בן און נאך יענע, גאנצע די נוסחאות, which is beautiful, ס'בלייבט איינגעקריצט אין די שטיינער פאר אייביג, but דעמאלטס, סיי האט מען נישט געקענט afford ן, סיי די קראצערס האבן נישט געוואוסט, און סיי נוסחאות, מען האט שוין יא געהאט עפעס א תלמיד חכם א צדיק האט מען געשריבן איש תם וישר. Wow! סא דא אויף אים שרייבט מען נאך מער אז תורה שקד בפיו מחוללני וביני רעיני בום! סא ער איז א צדיק נסתר געווען. האט ער אים געזאגט, נישט ווייט פון דארטן איז דא נאך עפעס א מצבה וואס איז זייער אינטערעסאנט, וואס יענער שרייבט עטרת ראשינו און אזא זאך. ער גייט צו צו אים אויכעט. איז אהין געגאנגען, האט ער געזאגט די קאפיטל תהלים דארטן אויכעט. און איך האב א picture צו שיקן פארן friend, שטייט זיך דורך א envelope mail שטייט זיך, און ער זאל זאגן כאילו איך האב איך אינזין געהאט דארטן אויך. אזוי ווי ער גייט אריין אין קאר און ער וויל עס שיקן, הענט איז אים געפרוירן פון די שניי אינדרויסן, רייסט ער אפ די glove, הייצט אן די פינגערס ס'זאל קענען ארבעטן, און ער קליפט אריין און ער zoom ט אריין זעט ער נישט מער נישט ווייניגער, היינט איז געווען די יארצייט, ו' כסלו. so האט ער אפגעמאכט אז מ'וועט לערנען לעילוי נשמתו אויף די טאג פון זיין יארצייט, היינט איז די יארצייט פון שמואל בנימין בן מאיר און פון פארקסוויל, ער איז אוועק תרפ"א, זאל זיין לעילוי נשמתו. ס'האט מיר דערמאנט א מעשה, איך האב זייער ליב אזוי צו גיין ווען איך זע א אידישע cemetery ערגעץ פון דערווייטענס, גיי איך אריין א שפאציר because די מצבות פארציילן א מעשה. so בין איך אמאל געווען דא נישט ווייט פון פון ניו יארק, נישט ווייט פון מאנסי, איך בין אריין געשפאצירט דארטן און שפאציר ארום, און אינמיטן זע איך א מצבה וואס האט א American flag אויכעט, און איז א veteran, געווען אין די army. מען picketing, ס'איז דא picketing דא, פראטעסטירט שוין דא. פוי! ביזדערווייל קען מען שרייען פוי. okay. שוין, און האט ער, האב איך געקוקט יענע מצבה, ס'איז געווען אויך זייער אינטערעסאנט באשריבן, און ס'איז געווען זיין נאמען אונטן אויף ענגליש אויכעט. בין איך געגאנגען גלייך די כלי, אריינגעשריבן די נאמען פון יענעם, און די date of, און די טאג וואס איז געשטארבן, האב איך געזען אז ס'איז דא א גאנצע באשרייבונג וועגן אים. האב איך שוין באקומען אביסל מער information, ער האט געלעבט ביז די 103. האב איך אריינגעקוקט אביסל מער, במה זכיתי וואס האט מען זוכה געווען צו אריכות ימים, במה הארכת ימים, האב איך אריינגעקוקט געטראפן א NPR radio interview פון אים, וויאזוי ער איז אין די ניינציגערס און ער פארציילט דארטן אז ווען ער איז אויפגעוואקסן אין אמעריקע, וויאזוי זיין טאטע האט זיך מוסר נפש געווען פאר שבת, וויאזוי ער איז אויפגעוואקסן ממש אז שבת איז געווען ביי אים, האט זיך אפגעהיטן, בקיצור ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט, אלעס בשעת מעשה האב איך געהערט זיין שטימע, איך שטיי אין front פון אים, און סוף סוף דובבות בקבר, און אזוי ווי איך קוק אריין און איך כאפ מיך צוזאמען, אז יענע טאג איז אויך געווען זיין יארצייט. so איך געדענק שוין נישט יענעמס נאמען, כ'האב עס געכאפט ערגעץ דארף עס אויפזוכן, און כ'האב אויך געזאגט די קאפיטל תהלים. so דער אייבערשטער פירט א וועג, ס'איז נישט דא קיין פארצופאל, ס'איז נישט דא קיין פונקט, ס'איז נישט דא דאס, אלעס איז באשערט פון הימל אויף פונקטליכע השגחה פרטית. שוין, אונז האמיר שוין יעצט ביי זעקס מינוט און האלב און מער, so במילא האמיר יעצט נאך א זאך וואס איינער האט מיך מעורר געווען, דאס וואס כ'האב גערעדט וועגן פייפן מיט די מויל, ווי די מקור איז, דערווייל האב איך נאכנישט געטראפן קיין מקור אז מ'טאר נישט, וואס כ'האב יא געטראפן איז, איינער זאגט מיך אז אין שולחן ערוך שטייט אפילו שבת מעג מען פייפן מיט די מויל ווייל ס'איז נישטא קיין השמעת קול, ווייל כ'האב נישט מורא מאכן א כלי פון עס. so, אוי, מ'מעג שבת, וואכן מעג מען זיכער. so, מ'בעט די לומדים און חברה וואס זיי זאלן זיך אריינטון דערין because ס'איז ממש וואס גייט דא זיין? okay. און וואס נאך, אסאך מענטשן האבן מיך נאך מעורר געווען אז איך זאג אסאך מאל אז מ'דארף נאך צוריק קומען צו דעם, מ'דארף נאך צוריק קומען צו דעם, איז אויב עטס הערטס אמאל אזא זאך, שרייבטס אריין אין די comments אזוי, קום נאך צוריק צו דעם און דעם, ווייל איך פארגעס, יעדן טאג איז דא נאך א נייע שיעור, ס'איז א נייע complete נייע שיעור יעדן טאג, און ווייסט איך ס'גייט אין די back burner, but טאמער ס'וועט שטיין דארטן, וועל איך אם ירצה השם אין א טאג מאכן א צייט ווי מיר קענען די אלע זאכן מלקט זיין, און זיין א שיעור נאר פאר די אלע אויסגעלאזטענע זאכן. אויסגעלאזטענע. און וואס נאך האב איך געוואלט זאגן? שוין, לאמיר אריינגיין, לאמיר, let's dive in. אונז האלט מיר יעצט די הייליגע פסוק דאנערשטאג פרשת ויצא, און מען האלט אינמיטן, יעקב איז שוין ביי די ברינעם, ביי די מיני באר ההיא, ישקו כל העדרים, ער איז שוין דארטן ווי אלע סטאדעס קומען זיך צוזאם, און און מען האלט ביי די, מען זאגט אים אז ס'איז דא אסאך מענטשן, מען ווארט אלע חברה די manpower זאלן קומען, און מען זאל אראפראלן די די שטיין. עודנו מדבר עמם, נאך אינמיטן האלט מיטן רעדן מיט זיי, ורחל באה, און רחל קומט צו גיין, עם הצאן, מיט די שעפעלעך אשר לאביה, וואס איז איר טאטע, כי רועה היא, רועה היא, ווייל זי איז געווען א פאסטוכערין. עד דהיא מלא עמהון, בשעת'ן רעדן נאך מיט זיי, ורחל אתת, און רחל קומט צו גיין, עם אנו די לאביה, מיט די שעפעלעך פון איר טאטע, הרי ראיתי, ווייל זי איז א פאסטוכער. ויהי, און ס'איז געווען, כאשר ראה יעקב את רחל. יעקב זעט אים רחל בת לבן, די טאכטער פון לבן, ווער איז דער לבן? אחי אמו, דער ברודער פון זיין מאמע, ס'טייטש זיין first cousin רחל, ואת צאן לבן אחי אמו, און ער זעט די שעפעלעך פון לבן אחי אמו, ויגש יעקב, און יעקב האט זיך גענענטערט, ויגל את האבן, און האט אראפגעקאלערט דעם אבן, בלופ, אראפגעקאלערט, מעל פי הבאר, פונעם עפענונג פון די באר, זאגט רש"י, אזוי ווי א פקק מעל פי צלוחית, אזוי ווי א cover פון א grape juice, אראפ, אראפגערוקט אזוי, ס'איז געווען אזוי גרינג פאר אים, און וישק, און מ'האט אנגעטרונקען את צאן לבן אחי אמו, די שעפעלעך פון לבן, די ברודער פון זיין מאמע. והוה כד חזא יעקב וית רחל בת לבן אחוה דאמיה, וית ענא דלבן אחוה דאמיה, וקריב יעקב וגנדר, בלופ, ית אבנא בעל פומא דבירא, ואשקה ית ענא דלבן אחוה דאמיה. זאגט דער פסוק ווייטער וישק יעקב לרחל, און יעקב געבט א קוש פאר רחל וישא את קולו ויבך, ער הייבט אויף זיין קול און ער וויינט. זאגן שוין אלע מפרשים פארוואס ער געוויינט דא, און רש"י אליין זאגט ווייל ער האט געזען מיט רוח הקודש אז זיי וועלן נישט זיין צוזאמען באערדיגט, נאך א פשט איז ווייל ער איז געקומען ליידיג און האט נישט געהאט מתנות, און געטראכט אליעזר איז געקומען און יעצט האב איך גארנישט, פארוואס האט ער גארנישט געהאט? ווייל אליפז זיין nephew, עשיו'ס זון, איז בשליחותו פון זיין טאטע געשיקט געווארן גיי הרגע ווען דו טרעפסט אים גיי הרגע אים, ער קומט אן און ער טרעפט אים און ער וויל אים הרג'נען אבער פעטער יעקב, איך דארף דיך הרג'נען, איך בעט דיך ניין אבער איך קום מיט דארף, מוז דיך הרג'נען, על פי הלכה, האט ער אים געזאגט אז ס'איז דא א הרגש על פי הלכה, ער זאל זאגן אז ס'איז דא א הלכה אז עני חשוב כמת, so לאמיך wire ן אריבער אלעס פאר דיר, אה וואס wire ן? האט אים אלעס געכאפט און איז געבליבן עני, עני חשוב כמת, okay, בלו בלו, לכאורה שוין א טויטער, okay. יעצט, וינשק יעקב לרחל וארים את קולו ובכה און ער געוויינט. ויגד יעקב לרחל, און ס'איז געזאגט געווארן צו יעקב, כי אחי אביה הוא, יעקב דערציילט, יעקב דערציילט פאר רחל, כי אחי אביה, ווייסט ווער איך בין? איך בין א cousin, אחי, איך בין אזוי ווי א cousin, א ברודער צו דיין טאטן, וכי בן רבקה הוא, איך בין רבקה, וועמענס ביסטו? רבקה, רבקה, רבקה צארס, רבקה נעני, איך בין רבקה, אה, ותרץ ותגד לאביה, זי איז געלאפן און איז אהיימגעגאנגען פארציילן פאר טאטיקא, guess ווער ס'איז דא, וועסט נישט גלייבן, און פארוואס די טאטע, איך וואלט געדארפט גיין צו די מאמע, right, געווענליך א קינד גייט צו די מאמע, נאר שטייט די מאמע האט שוין נישט געלעבט דעמאלטס. ויחוי יעקב לרחל, הרי בת אביה היא, והרי בת רבקה היא, והרהטת ויחוי את לאביה. ויהי, און ער געהערט, כשמוע לבן, לבן האט געהערט את שם יעקב, דאס וואס יעקב האט פארציילט אז ער איז דא, אה, עס האט אים געקליקט, איך געדענק אים, דאס זיין אליעזר, איז נאך געקומען מיט cash און מיט צאן, מיט רינגלעך, מיט מיט bracelets, מיט nose bands, wow, איך קען מיך פארשטעלן אז ער איז געקומען מיט אזויפיל, קענסט דיך פארשטעלן ווי דער יענקל קומט צו גיין דא. וירץ לקראתו, און ער איז געלאפן קעגן אים, ויחבק לו, האט אים געהאלזט, וינשק לו, האט אים געקושט, זאגט שוין רש"י, ער האט שוין געטרייט צו זוכן, שלום עליכם! אוי, ליידיגע טאשן, ליידיגע טאשן, ליידיגע shelves, נישטא גארנישט. און הייבט וינשק לו און הייבט אים אן צו קושן, ווייל אמאל פלעגט מען וועגן די מורא געהאט מיט באגנב'ענען, מען אריינגעלייגט אזעלכע pearl זאכן, אלע jewelry אין די מויל אזוי אריין, און ער גייט גארנישט, ליידיג, וואס גייט דא פאר? ויביאהו אל ביתו האט אים אריינגעברענגט אין זיין הויז, ויספר ללבן את כל הדברים האלה, און ער האט אים פארציילט די גאנצע story וואס איז געווען מיט זיין ברודער עשיו, וויאזוי ער איז געווארן פארקויפט און וויאזוי ער האט אים און וויאזוי ער האט אים פארקויפט די בכורה און וויאזוי ער האט אים ברכות, די גאנצע story. און פארשטייט זיך אויך די מעשה, יעצט לאמיר דיך פארציילן פארוואס איך האב נישט קיין געלט, איך קום שוין צו דעם, ווארט א רגע. נו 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 נו, זאג שנעל נו נו, ווי די געלט? האט ער אים פארציילט די גאנצע story. שוין, והוה כד שמע לבן ית שמיה יעקב בר אחתיה, ארהד לקדמותיה, וגפף ליה, ונשיק ליה, ועאל לביתיה, דער ארויף מיט זיין הויז ואשתעי ללבן האט פארציילט ית כל פתגמי האלין, אלעס וואס איז פארגעקומען מיט אים, און און פארוואס ער איז געקומען נאר געצווינגענערהייט, ער האט געמוזט אנטלויפן, און ער בעט זיך איבער שוין אז איך מוז דא איינשטיין פאר אביסל, אויב דו האסט אביסל א guest room ערגעץ דא. אם ירצה השם פארזעצונג ביינאכט אין ליל שישי ווען מען זאגט 26 פסוקים, זייער געשמאק, זייער שיינע פסוקים, איך invite ענק אלע, ס'איז 26 פסוקים, ס'איז קורץ, מען קען עס אויסהערן אויפן וועג צו אויפן וועג צוריק, פאר מען גייט שלאפן, אדער שפעטער, אדער פארדעם, אדער נאכדעם. זאגט דער הייליגער נביא ווייטער, יעצט האלט מען ווייטער הושע בן בארי, געבט אונז ווייטער מוסר, און ער זאגט אונז דא, ועתה, און יעצט, יוסיפו לחטוא, עטס האט זיך אזויפיל שוין געזינדיגט, עטס האט שוין געטון אלע עבירות וואס מ'האט נעכטן פארציילט, און יעצט זענט עטס נאך מוסיף נאך אויף זינד, ויעשו להם, און עטס האט געמאכט מסכה, ווייל די ירבעם בן נבט האט געבויט צוויי עגל'ס, האט געמאכט אזא מסכה, אזא, וויאזוי הייסט עס? נישט א mask, א מסכה. א פארעמאכטס, יא. ער מאכט א מסכה, וויאזוי טייטשט ער עס דא? א statue, געגאסענע אפגאט רופט ער דא פון זייער זילבער, גענומען זייער זילבער, כתבונם, אזוי ווי זייער געשטאלט, עצבים, מעשי חרשים, כלו. די אפגעטער, די ווערק פון מייסטערס איז אינגאנצן, אינגאנצן, להם הם האומרים, די priests דארטן פון די מולך זאגן פאר די אידן, זובחי אדם הגברים ישקון, די וואס שעכטן זייער זין צו די עבודה זרה, זיי זענען זענען ווערד צו קישן די קעלבלעך, ווייל זיי האבן מקריב געווען א חשוב'ע מתנה. נאך ווערט געברענגט אז זיי האבן געהאט א סיסטעם וויאזוי זיי האבן געטון, אז זיי האבן זיי האבן זיי האבן אויסגעפיגערט די גרעסטע עושר פון פון יענע געגנט, און זיי האבן אויסגעקריצט faces, statues פון זיי, און זיי האבן געהאלטן אין איין פיטערן קעלבעלעך דארטן, און געגעבן פאר זיי צו עסן מיט די statue. אזוי אז די קעלבעלעך האבן געמיינט אז די statue איז זייער געבער, איז זייער דאס. שפעטער האבן זיי געלאזט לאז די קעלבעלעך אריין אין שטאט אריין, און זיי האבן אויסגערופן אז ווער די קעלבעלעך גייט קישן איז א סימן אז מען דארף אים מקרב זיין פאר דעם פאר דעם פאר דעם געטשקע. און פארשטייט זיך ער קומט ער זעט יענעם מענטש ער הייבט אן צו קישן, און מען האט גלייך געזאגט okay, מען גייט דיך נאך, זאגט ער ניין ניין, okay, מוזט דאך א כופר מוזט דיך אויסלייזן, אז דו געסט, געוויס אז מען געבט פאר די מוסדות, קענסטו ווי מען זאגט, יא וויפיל? שתי פעמים, וויפיל הייסט ער? שטילקע שטולי ששמשקל, okay, בגימטריא, אפאר מאל דיין נאמען. אזוי איז מען ארויסגעגאנגען געכאפט פון אים דארטן אז מען זאל מנדב זיין, און עס איז ארויסגעקומען געלט, cash, אסאך געלט. און אזוי האט מען געטון אזעלכע שטיק פול מיט מעשים אז מען זאל פאר די עבודה זרה, ס'איז געווען שרעקליך. so דער נביא זאגט, וואס טוט עטץ דא? עטץ זענט אינגאנצן אראפגעפאלן, אוועקגעפלאלן פונעם אידישן וועג, חוץ פון דעם וואס עטץ דינטס, עטץ בויטס דא עגל'ס מיט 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 statues, מיט די אלע זאכן וואס מען טאר נישט, קעגן די תורה, גייט עטץ נאך און extracts און extorts געלט פון innocent מענטשן, און בארויבטס און באגזלטס און באשווינדלטס דעם עולם. לכן, זאגט דער אייבערשטער לכן וועגן דעם, יהיה כענן בוקר, עס וועט נישט בלייבן צו לאנג דא, עס וועט זיין אזוי ווי די וואלקן אינדערפרי וואס בלייבט נישט צו לאנג, אינדערפרי זעט מען א וואלקן, boom, ס' disappear ט גאנץ שנעל, כטל משכים הולך, אזוי ווי די טל אינדערפרי ווען ס'גייט שנעל אוועק, אזוי ווי אינדערפרי, כמוציא שער, אזוי ווי ווען מ'גייט ווינט שאוולען, און מ'הייבט אויף די די מ'גייט און די דאס פליט אוועק די די שאלעכצער מגורן פון די פון די שייער, וכעשן מעריבו, און אזוי ווי די רויעך פון א chimney וואס גייט אוועק אזוי, ס'גייט ארויף טאקע but אפאר מינוט שפעטער איז עס gone, אזוי גייט עס זיין gone. אבער ואנכי ה' אלקיך מארץ מצרים, איך בין דער אייבערשטער דער זעלבער גאט פון ארץ מצרים, ואלקים זולתי לי לא תדעו, און ס'איז נישט דא קיין קיין גאט אויסער מיך, עטס ווייסט נישט פון דעם, עטס ווייסט נישט פון קיין אנדערע גאט, ומושיע אין בלתי, און ס'איז נישט דא קיין העלפער אויסער מיך, אני ידעתי במדבר בארץ תעליבות. איך האב צוגעלייגט מיין הארץ כאילו צו געבן אלע זאכן וואס מ'האט געדארפט האבן אין די מדבר דארטן, בארץ תעליבות אין א לאנד ווי וואס איז געגליסט דארטן אלעס, ווייל דארטן איז גארנישט געווען, תלוי איבות, תל איבות, איבות איז די ווילן נישט, די desires וואס האט עס געהאט, כמראיתם וישבעו, זענען געקומען זייער לאנד, פון זייער פאשע האבן זיי זיך אנגעזעטיגט, שבעו וירם לבם. זיי זענען זאט געווארן און זייער הארץ האט זיך אויפגעהויבן, על כן, זיי האבן געפילט זיי זענען באגאדלט אבער זיי האבן אזויפיל געלט באקומען אזויפיל, זיי האבן פארגעסן, על כן שכחוני, וועגן דעם האבן זיי פארגעסן פון וואו זיי קומען, פון וואו זיי שטאמען. זאג איך אייך מיינע ברידער אין אמעריקע, האלט שבת. וועט דאך גוט זיין. זאגט די הייליגע משלי, שלמה המלך זאגט אין משלי, קשרם על אצבעותיך, ווען נעם די די תורה, נעם די חכמה פון די תורה, און נישט סתם אזוי לערן עס ווי א study אין די זייט און גיי אוועק, קשרם על אצבעותיך מיינט צו זאגן אין your actions, אצבעותיך אין דיינע פועל ידיו, ממש אין דיינע הענט, מיט דיין בינד עס אן אויף דיין האנט, אזוי ווי מען זאגט, מאך דיר א קניפ אויף דעם פאה, זאלסט געדענקן, so בינד עס ארויף אויף דיך, אויף דיין האנט, אזוי אז זאלסט געדענקן אז ס'זאל זיין part פון second nature, נישט ווי א חכם וואס מ'לערנט מ'גייט ווייטער, active, actively be part of it. כתבם על לוח לבך, שרייב עס אויף דיין, אויפן טעבלעט פון דיין הארץ, עס זאל זיין אריינגעקריצט אין דיין הארץ. אמור לחכמה, זאג פאר דיין חכמה, אחותי את, אונז זעמיר אזוי נאנט ווי א שוועסטער, וואס טייטש די תורה זאל זיין אזוי נאנט צו דיך, ומודה לבינה תקרא, און א נאטור זאלסטו רופן צו די פארשטאנד, דערנענטער זיך שטענדיג צו דיר. לשמרך מאשה זרה, זאלסט זיך אפהיטן פון א פרעמדע פרוי, ומנכריה אמריה החליקה, פון די פרעמדע וואס מאכן גלאט איר רייד, דאס מיינט וואס רעדן צו צום שלעכטס. כי בחלון ביתי בעד אשנבי נשקפתי, ווייל די פענסטער פון מיין הויז, דורך מיין שפאלט בין איך געזען געווארן. וואס איז געווען דארטן איז אז. ער האט ארויסגעקוקט פון די פון די שפאלט, ואראה בפסים איך האב געזען א גרופע נאראנים, אבינו בבנים נער חסר לב, איך האב פארשטאנען און איך האב געזען צווישן די קינדער א יונג וואס עס פעלט אים הארץ. שוין, זאגט די הייליגע משנה, זבחים, פרק ז', צוריק צו אונזער favorite subject, כהנים, ווי איז די כהן? וואס? אה, געגאנגען זיך אנגרייטן צו האבן די כוחות פאר די פאר די עבודה. זאגט די הייליגע משנה, חטאת העוף שעשאוה למטה. די קרבן של ערב, וואס איך בין busy מיט די, okay, night shift. חטאת העוף שעשאוה למטה. so חטאת העוף האט געדארפט זיין געטון אונטן, יעצט געטון אויבן. ס'הייסט למטה און למעלה, ווען מ'רעדט פון דא איז ס'איז דא די center חוט הסיקרא, און יעדער חטאת מוז ווערן געטון לשם יענע חטאת, און און לשם און אויך א מעשה וואס דארף ווערן געטון, צו מ'שפריצט אויבן צו אונטן, און א עולה אדער א חטאת, אויב שפריצט מען די עולה אויף א אנדערע level אדער חטאת אויף א אנדערע level, אדער מ'האט נישט אינזין לשם, אדער די אלע זאכן אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט פאריגע וואך, יעצט. גיימיר עס דורך גיין און זען אביסל, כ'וועל עס גיין אביסל בזריזות ווייל ס'איז אפאר pages, און אויך פאר די זעלבע reason וואס אונז האבן שוין גערעדט אז אונז זעמיר נישט אין די subject completely, so ביי די משנה האט א גרויסע כח פון זאגן אפילו די ווערטער, so מ'קען עס פארשטיין אויב מ'פארשטייט די משנה גייט עס מאכן sense completely, און אויב מ'פארשטייט נישט גייט עס אויך מאכן sense ווייל מ'זאגט משניות. איז א גרויסע זאך. זאגט די משנה חטאת העוף שעשאוה למטה, די עוף וואס דארף זיין למעלה בעצם, ניין, sorry, חטאת העוף שעשאוה למטה, ער האט עס געטון אונטן, דא רעדט מען פון אויך פון א טויב, וואס מען האלט נאך מיטן רעדן, מען האט מולק געוועזן, יא? און געשפריצט און אויסגעקוועטשט די בלוט למטה, אונטער די חוט הסיקרא, כמעשה חטאת, און אזוי ווי מען מאכט א קרבן חטאת פון עוף, וואס טייטש, מען האט מולק געווען איין סימן און געשפריצט און אויסגעקוועטשט, און האט עס געטון לשם חטאת, אין די נאמען פון א קרבן חטאת, כשרה איז עס כשר, ווייל אזוי קומט עס, עס איז simple. כמעשה חטאת אבער לשם עולה, ער האט עס געמאכט אזוי ווי מען דארף עס טון לשם, דארטן אונטן, אבער ער האט עס געמאכט לשם עולה, אדער כמעשה עולה לשם חטאת, אדער כמעשה עולה לשם עולה, פסולה איז עס פסול ווייל ער האט עס נישט געטון אזוי ווי עס דארף צו זיין. עשאה, אויב ער האט עס געמאכט למעלה כמעשה כולם. אזוי ווי איינס פון די אלע פאלן וואס מ'האט פריער אויסגערעכנט. אפילו, יא. פסולה איז עס פסול. ווייל צו מ'האט געלערנט מ'דארף עס טון למטה, ער האט עס געטון למעלה. משנה בית, עולת העוף שעשאה למעלה, כמעשה עולה, לשם עולה, כשרה איז כשר. כמעשה עולה לשם חטאת, כשרה. ובלבד שלא עלתה לבעלים כמעשה חטאת לשם עולה, כמעשה החטאת לשם חטאת, פסולה. עשאה למטה כמעשה כולם, אויב האט עס געמאכט אונטן ווי איינער פון זיי, ווי מ'האט אלעס אויסגערעכנט אזוי ווי פריער, פסולה איז עולה פסול. יעצט, וכולן אינן מטמאות בבית הבליעה, ס'טייטש אזוי, ס'איז דא כשר די בהמה, די קרבן זאל זיין כשר, און נאכמאל די עסן זאל זיין כשר. so ס'איז דא אמאל פאר בהמה איז עס נישט כשר, אבער טאמער שלינגט מען עס אראפ. האט מען נישט געגעסן קיין קיין נבילה, קיין טריפה, האט מען נישט געגעסן קיין, מען האט זיך געמעגט עסן, אבער פאר א קרבן איז נישט געווארן מקוים, אבער די שחיטה, די כשרות איז נאך אלץ דא. so בבית הבליעה מיינט צו זאגן אז ווען מען שלינגט עס אראפ, די פלייש אין האלז, צו עס איז מטמא צו נישט מטמא, יא? בכולן, די אלע וואס מען האט אויסגערעכנט יעצט, דאס הייסט ווען מען מאכט א קרבן חטאת פון א עוף אדער א קרבן עולה פון א עוף, אינו מטמא בבית הבליעה. ס'איז טאקע נישט קיין גוטע עולה און נישט קיין גוטע חטאת, אבער ס'איז נישט מטמא בבית הבליעה. און מועלין בהן, מען איז מועל אין זיי, טאמער איינער האט הנאה פון זיי, הייסט עס ער האט הנאה געהאט פון הקדש, כאטש עס איז נישט געווען קיין געהעריגע קרבן, און מען דארף ברענגען א קרבן מעילה יעצט, חוץ מחטאת העוף, שעשו למטה כמעשה חטאת, לשם חטאת, דארטן איז נישט אזוי דורך. עולת, משנה ד', עולת העוף שעשו למטה כמעשה חטאת לשם חטאת, רבי אליעזר אומר מועלין בה, רבי יהושע אומר אין מועלין בה. אמר רבי אליעזר, מה, ער מאכט אזוי, מה דאך אם חטאת שאין מועלין בה לשמה, כששינה את שמה מועלין בה. ער זאגט קוק אן א חטאת וואס מען נישט מועל אין דעם לשמה, טאמער האט מען משנה געווען עפעס לשמה, מועלין בה קען, הייסט עס יא א מעילה. איז עולה שמועלין בה לשמה, כששינה את שמה, אינו דין שימעלו בה? אמר רבי יהושע, לא, ניין! געדענק, רבי יהושע איז זאגט אז עס גייט נישט אזוי, פארוואס? אם אמרת בחטאת ששינה שמה לשם עולה, שכן שינה שמה לדבר שיש בו מעילה, תאמר בעולה ששינה שמה לשם חטאת, שכן שינה שמה לדבר שאין בו מעילה. אמר רבי אליעזר, רבי אליעזר האט פאר אים געזאגט, והרי קדשי קדשים ששחטם בדרום. וואס בעכט דארף מען עס שעכטן אין צפון, אבער דא האט מען עס געשעכטן אין דרום, ושחטן לשם קדשים קלים, יוכיחו, העט איך איבערצייגן דא אז ס'איז נישט אזוי, שכן שינה את שמם, ער האט זיך משנה געווען שמם לדבר שאין בו מעילה, און מועלין בהן עס איז יא דא מעילה דארט, אף אתה אל תטמע על העולם, שאף על פי ששינה את שמם לדבר שאין בו מעילה, שימעלו בה. אמר רב שיע, האט רב שיע געזאגט, לא, ניין, אם אמרת בקדשי קדשים שחטן בדרום, ושחטן לשם קדשים קלים, שכן שינה את שמם בדבר שיש בו איסור והיתר, תאמר בעולה ששינה שמה בדבר שכולו היתר. משנה ג', מלק בשמאל, ס'איז דא הלכות ווען מ'האט מולק געווען אז ס'דארף זיין אין די רעכטע האנט, ס'דארף זיין בייטאג ווייל אלע קרבנות דארפן זיין בכל יום, יא, און בייטאג. אדער so מלק, דא האט מען געטון פארקערט, מלק בשמאל, ער האט עס, ער האט עס מולק געווען מיט די לינקע האנט, ס'איז כשר'ערהייט, אלעס געווען כשר, נאר שטאט די רעכטע האנט, די לינקע האנט, אויב בלילה אנשטאט בייטאג, ביינאכט. שחט חולין בפנים, וואס דארף זיין, וואס דארף זיין אינדרויסן, וקדשים בחוץ, בחוץ איז איבערגעדרייט די יוצרות, אינו מטמא בית הבליעה, אין די בית הבליעה איז עס נישט מטמא, מלק בסכין, טאמער איינער האט מולק געווען אנשטאט די פינגער מיט די נאגל, האט ער געמאכט מיט א סכין, מלק חולין בפנים, וקדשים בחוץ, תורין שלא הגיע זמנם, ובני יונה שעבר זמנם, שיבש גפה, עס איז געווארן אויסגעטריקנט די פליגל, דאס הייסט עס פסול פאר א קרבן, ושנסמית עינה, אדער עס האט א מום ווייל די אויגן איז בלינד געווארן, די אויג איז אויסגעהאקט געווארן, שנקטעה רגלה אדער איר פיס איז אפגעהאקט, מטמא בית הבליעה הייסט עס שוין א נבילה פון עוף הטהור, און במילא קען מען עס איז מטמא בית הבליעה. זה הכלל זאגט ער, כל שהיה פסולה בקודש, יעדע קרבן וואס איז פסול געווארן פון די פון הייליגקייט, פון די פון די עבודה פון די בית המקדש, אבער אינו מטמא, איז עס נישט מטמא בית הבליעה. לא היה פסולה בקודש, אויב איז עס פסול געווארן נישט אין די הייליגקייט, מטמא מטמא בבית הבליעה. וכל הפסולים שמלקו, מלקותן פסולה, ואינן מטמאות בבית הבליעה. משנה ו', מלק ווען אים טרייפה, און מולק געווען א קרבן, און נאכדעם האט מען געפונען אז עס איז געווען א טרייפה, למשל מען האט געטראפן א לעכעלע אין די קישקעלעך, און א טרייפה אויף איז פסול פאר א קרבן, רבי מאיר אומר אינו מטמא בבית הבליעה, רבי יהודה אומר מטמא בבית הבליעה. אמר רבי מאיר, מה אם נבלת בהמה, מה דאך א בהמה, נישט א קרבן, וואס זי ווערט א נבילה, שהיא מטמא במגע ומשא, שחיטתה ממהרת את תרבותה וטומאתה, נבלת העוף שאינה מטמאת במגע ומשא, אינו דין שתהא שחיטתה ממהרת את תרבותה וטומאתה. זאגט ער ניין, ס'לערנט מען עס ארויס פון א מה מצינו, מה מצינו בשחיטתה אזוי ווי מען געפינט ביי שעכטן שהיא מכשרתו באכילה, און מיט א הערץ איז טרפתו מטומאתה, אף מלקותא שהיא מכשרתו באכילה, תטהר את טרפתו מטומאתה. רבי יוסי אומר, דיה, די עוף איז גענוג זאל זיין כנבלת בהמה, אזוי ווי די נבילה פון א בהמה, דאס הייסט אז שחיטתה מטהרתו, נאר די שחיטה איז מטהר, נאר אויב מען שעכט א עוף אויב מען געפינט דערנאך אז זי איז א טרייפה הייסט זי נישט קיין נבילה. אבל לא מלקות אבער נישט מולק זיין. ס'דא ר' מאיר, רבי יהודה און רבי יוסי, מען קען אריינקוקן אינעווייניג דארטן. זאגט די הייליגע גמרא, מארגן, זאגט די הייליגע גמרא, תנן התם זבחים סמך א' עמוד ב', מען האלט יעצט דארטן מיין איך ביים דף אויך ערגעץ, ניין? איינער האלט מיט? פאר די וואס ווייסן, יא מען האלט בערך אין די געגנט. תנן התם האבן געלערנט אזוי, כשעלו בני הגולה, הוסיפו עליו ארבע אמות, וואס ווען מ'איז צוריק געקומען אויפבויען די בית המקדש נאכאמאל, האט מען צוגעלייגט נאך space אויפן מזבח, מען האט עס געמאכט גרעסער. ס'טייטש ס'איז געווען מזבח פון שלמה איז אינגאנצן אינאיינעם געווען 28 איילן לאנג, 28 ביי 28, און די מזבח האט געהאט די יסוד, און שפעטער בקיצור מען האט צוגעלייגט נאך פיר איילן. so האט מען געלערנט אשר עלו בני הגולה הוסיפו עליו ארבע אמות מן הדרום וארבע אמות מן המערב כמין גמא. א גמא איז אין Greek איז דא אויך די אלפאבעט אז אלפא בעטא גאמא דעלטא. ווען מ'זאגט דעלטא, Delta Airlines קומט פון לשון דעלטא. ס'איז דא, פארשטייט זיך אלעס קומט פון אונז, אבער די Greeks האבן געהאט די אותיות, זייער זייער גאמא האט אויסגעקוקט ווי א ענדע פון אונז. so דאס איז געווען די מזבח דארט האט מען געבויט אזוי, כמין גמא, ארבע אמות מן הדרום ארבע אמות גמא כמין גמא. מאי טעמא? אמר רב יוסף משום דלא ספק, משום דלא ספק. ווייל ס'איז נישט געווען גענוג פלאץ אויף די מזבח מקריב זיין אלע קרבנות. אמר אביי השתא מקדש ראשון, מה דאך ביי די ערשטע בית המקדש דכתיב ביה, דארטן שטייט יהודה וישראל רבים כחול אשר על שפת הים, אז די אידן זענען אזוי פיל ווי די זאמד וואס איז דא ביי די שפת הים. ספק, אבער דאמאלס איז די מזבח געהאט גענוג פלאץ מקריב צו זיין אלע קרבנות. מקדש שני דכתיב ביה, כל הקהל כאחד ארבע ריבוא, אלע אידן אינאיינעם זענען דעמאלטס געווען ארום פערציג טויזנט מענטשן, לא סיפק, ס'איז נישט געווען גענוג. מקריב זיין אלע קרבנות, אמר ליה האט רבי יוסף געזאגט, התם דארט מיט די ערשטע בית המקדש אש של שמים מסייעתן, איז געקומען פון פייער פון הימל וואס האט צוגעהאלפן, הכא אין אש של שמים מסייעתן, אבער דא האט נישט געווען א פייער פון הימל וואס זאל אים העלפן פארברענען שנעל די קרבנות, ממילא האט מען געדארפט האבן מער פלאץ. כי אתא רבין, און רבין איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר רבי שמעון בן פזי בשם בר קפרא, האט רבין נאכגעזאגט פון רבי שמעון בן פזי וואס האט נאכגעזאגט פון בר קפרא, שיתין הוסיפו, מ'האט צוגעלייגט א ווינקל פון מערב פון מערב דרום וואס וואס דעם ווינקל האט מען געגאסן די נסכים פון וויין ביי די קרבנות, מ'האט געמאכט א לאך ס'זאל אריינגיין גלייך אראפ אונטן אזא drain, מעיקרא סבר מזבח אדמה, ממילא שיהא אטום באדמה, די מזבח דארף זיין פארשטאפט מיט ערד, לבסוף סבר שתיה כאכילה, די טרינקען זאל זיין אזוי ווי די עסן. מאי מזבח אדמה, אזוי ווי אזוי האט מען געטייטשט מזבח אדמה, וויאזוי האט מען געטייטשט מזבח אדמה? שמחובר באדמה, ס'איז connected צו די ערד. שלא יבננו, מ'זאל נישט בויען, לא על גבי גופים, נישט אויף אזעלכע אויפגעבויטע bridges, ולא על גבי מחילות, און נישט אויף tunnels, אויף cellars. אמר רבי יוסף, לאו ההיא דתניא. ס'איז נישט די טעם דאס, דאס איז נישט די טעם. איז נישט די טעם וואס די מזבח די צווייטע בית המקדש איז געווען גרעסער ווי די ערשטע בית המקדש, האבן מיר געלערנט א ברייתא, שטייט אין פסוק, ויכינו את המזבח על מכונותיו, מ'האט אנגעלייגט מזבח אויף זיין מכונות, לערנט מען שהגיע לסוף מדותיו, אז פון הימל האט מען מגלה געווען ווי דאס איז געווען פונקטליך, וואס פאר דעם שלמה האט מען נישט האט מען נישט מגלה געווען דאס, כתיב שטייט הכל בכתב מיד השם עלי השכיל, איך האב אלעס פארשריבן פון גאט וואס האט אויף מיר געגעבן חכמה איך זאל פארשטיין ווי אזוי די בית המקדש זאל געבויט ווערן. אלא אמר רבי יוסף קרא אשכח ודרש. די אנשי כנסת הגדולה ביי די צווייטן בית המקדש האבן געטראפן א פסוק וואס שטייט ויאמר דוד זה הוא בית ה' האלקים וזה מזבח לעולה לישראל כי בית מה בית שישים אמה אף מזבח שישים אמה. פרעגט די גמרא בשלמא בית מינכרא צורתו, בשלמא די הויז האב איך געוואוסט ווי צו בויען ווייל ס'איז געווען די די foundation, מ'האט געוואוסט ווי צו בויען אויף דעם. אלא מזבח מנא ידעי, ווי האט מען געוואוסט פונקטליך ווי די מזבח איז געווען? ס'איז נישט געווען קיין foundation, מ'האט נישט געטארט אריין קיין foundation. אלא מזבח אמר רבי אלעזר, ראו מזבח בנוי, זיי האבן געזען א געבויטע מזבח אויבן אין הימל, און מיכאל השר הגדול עומד ומקריב עליו. ער זעט מיכאל השר הגדול איז מקריב דארטן, so זיי האבן געזען exactly ווי עס איז דא אויבן, זיי האבן געלערנט אין חומש אויכעט אז די מזבח, די בית המקדש פון אויבן, בית המקדש פון אונטן זענען פונקטליך איינס קעגן אנדערן, אזוי האבן זיי געוואוסט ווי צו בויען די מזבח. רבי יצחק נפחא אמר, אפרו של יצחק ראו, אז זיי האבן געזען די אש פון יצחק בשעת די עקידה, האט מען דארט געהאט די האלץ וואס מען האט אנגעצינדן און ס'איז געבליבן אש פון דעם. שמונח באותו מקום וואס איז געליגט אויף די פלאץ, מ'זאל פארשטיין אז דאס איז די מזבח. רבי שמואל בר נחמני אמר, מכל הבית כולו הריחו ריח קטורת, פון די גאנצע געבויט בית המקדש האט די אנשי כנסת הגדולה געשפירט די ריח פון קטורת, משם האט מען געסניפט אזוי, הריחו ריח אברים, דאס איז געווען געשפירטע די פארברענטע אברים פון קרבנות. אמר רבה בר בר חנה, ווייל די קטורת איז געגאנגען אזא מין רויעך ארום, ס'שטייט צו אנקומען ביז יריחו, האט מען געקענט שמעקן, וועגן דעם הייסט עס יריחו, ווייל ס'איז, מען קען ביז אהין שמעקן די קטורת וואס איז איבערגעלאזט די גערוך. אמר רבה בר חנה אמר רבי יוחנן, שלשה נביאים עלו עמהם מן הגולה, דריי נביאים, חגי, זכריה און מלאכי, זענען ארויפגעקומען די אידן פון בבל קיין ירושלים. אחד, איינער פון זיי, שהעיד להם על המזבח, איינס האט מעיד געווען אז די מזבח דארף מען בויען אין 60 איילן. ואחד שהעיד להם על מקום המזבח, איינער האט געוויזן די location, איינער האט געזאגט ווי די location איז, ווי מען זאל עס בויען. ואחד שהעיד להם שמקריבין אף על פי שאין בית, אז מען קען מקריב זיין די קרבנות אפילו די בית המקדש שטייט נאכנישט. במתניתא תנא, רבי אליעזר בן יעקב אומר, שלושה נביאים עלו עמהם מן הגולה, אחד שהעיד על המזבח ובמקום המזבח, ואחד שהעיד להם שמקריבין אף על פי שאין בית, ואחד שהעיד להם על התורה, שתכתב אשורית, אז די ספר תורה זאל מען שרייבן בכתב אשורית, ווייל פארדעם האט מען זיי געגעבן די ספר תורה אין כתב עברי, וואס איז געווען, זאגט רשי, שמתחילה ניתנה להם בכתב עברי, כתב ליבנאי, כדאמרינן בסנהדרין, די גמרא סנהדרין זאגט אז ס'איז געווען, די כתב איז געווען ליבנאי כתב, so ס'איז דא וואס זאגן אז וואס איז געווען דעמאלטס אז מ'האט געגעבן די תורה אויף כתב עברי אין לשון הקודש, עזרא הסופר האט עס געשריבן אויף אראמיש אבער אשורית, אין כתב אשורית וואס אונז האמיר היינט, אשורית איז פון אסיריע מיין איך, פון אשורית, די font, און שפעטער האט מען עס געשריבן אויף עברי און ליבנאי, און ס'הייסט ליבנאי, עס איז א פשט פארוואס ס'הייסט ליבנאי, איינס ווייל ס'איז געווען פון לבן'ס געגנט, איינס איז לבן האט געהאט די ווייס, ס'איז געווען געמאכט געווארן נאר outside און אינעווייניג געווען ווייס, און נאמען פון א פלאץ לבנה, לבנון, ס'מאכט אויך sense אז דאס איז אשור, עס איז לבנה, לבנון קען זיין פון דארטן. און די עברי, און שוין, און נאכדעם פאר די כותים האט מען געלאזט די אראמישע version, און די אידן האבן גענומען לשון קודש אזוי ווי יעקב האט גערעדט, אזוי ווי גד גל עד, מען זעט אז יעקב האט גערעדט לשון הקודש, און ממילא איז געגעבן געווארן אויף לשון הקודש, און דאס האבן מיר אונז היינט. שוין, זאגט די, ס'איז א subject פאר זיך, די גאנצע זאך וויאזוי ס'איז געשריבן געווארן אמאל און וואס איז איבערגעגעבן געווארן. למעשה איז דא אינטערעסאנטע זאך, ווער ס'האט אמאל געזען די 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 מגילות וואס מ'האט געטראפן אין ים המלח, טייטש בערך 60 70 יאר צוריק, 50 60 70 יאר צוריק, האט מען געטראפן אזעלכע tubes אין די ים המלח, און אינעווייניג געווען scrolls, און ס'איז געשריבן דארטן גאנצעטע שטיקער פון נ"ך, קענסט עס געהעריג ליינען היינט, ס'איז אזוי ווי אונזערע font בערך, און ס'שטייט דא געשריבן ממש אויפן לשון, כמעט גאנץ תהילים, כמעט גאנץ גרויסע חלקים, שטיקער חלקים פון פון די נביא, פון נ"ך, און פון נאך זאכן וואס זיי האלטן נאך אינמיטן צוזאמשטעלן יעצט, ווייל א חלק פון דעם איז געווארן חרוב, און זיי הייבן עס אן, ס'איז אינטערעסאנט. שוין, יעצט גייט מען אריין אין זוהר הקדוש. ויעקב הלך לדרכו, שפעטער אין די פרשה וועט מען זען אז יעקב איז געגאנגען אויף זיין וועג, און דא רעדט מען שוין נאכדעם וואס ער האט שוין געהאט זיין גאנצע family, כמעט אלע שבטים, minus בנימין, ער איז שוין געווען דעמאלטס, איז שוין געקומען, ער איז געקומען מיט די גאנצע משפחה. ויפגעו בו, און זיי האבן זיך דארטן באגעגנט מיט אים, מלאכי אלקים, געטליכע מלאכים. רב אבא, רב אבא איז געווען א תלמיד פון רבי שמעון בן יוחאי, עס איז דא וואס זאגן אז רב אבא איז געווען רב, דער פון רב און שמואל, נאר פארוואס האט מען אים גערופן רב, ווייל ער האט געהייסן נאך זיין טאטע, און נישט געוואלט מען זאל נישט געוואלט נאמען זיין נאמען רופן זיין טאטע'ס נאמען האט מען געזאגט רב, so ער איז רב אבא, ער האט אנגעהויבן צו זאגן אזוי, שטייט אין די פרשה אין פסוק זכר ונקבה בראם. זכר ונקבה בראם, די אייבערשטער האט באשאפן די זכר און די נקבה, אבער שטייט נישט ברא אים זיי באשאפן, האט אים באשאפן. דאס טייטשט אז די אייבערשטער האט באשאפן די ערשטע ערשטע human being איז געווען האט געהאט ביידע אין זיך, געווען א מאן און א ווייב, ס'איז נאכנישט געווען דעמאלטס אפגעטיילט ווי מ'זאגט. אדם און חווה זענען צוזאמען באשאפן געווארן. כמו כמה אית לן לאסתכלא במילי דאורייתא, זאגט דער הייליגער זוהר, וויפיל איז גוט זייער מען זאל אריינקוקן אין די ווערטער פון די תורה. וויי לון לאינון אטימי ליבא, וויי איז פאר די מענטשן וואס זענען פארשטאפט אין זייער הארץ וסתימי עיינין, און זייערע אויגן זענען אזוי פארבלענדעט און פארבלענדעט, פארשטאפט די אויגן, הא אורייתא קרא קמיה, די תורה אליינס זאגט דאך און בעט, לכי לחמי בלחמי ושתי ביין מסכתי. ס'איז אזוי ווי ווען איינער, in other words, ווען איינער קומט אריין און זאגט פאר דיך, קום נעם אין fridge דא צו טרינקען, דא אין kitchen האב איך דא עסן, איך האב א גאנצע menu פון delicious food, און ער זאגט, איך ווייס נישט, איך זע נישט גארנישט. איך זאג דיך דאך, ס'שטייט דא, קוק אריין, וואס ווילסטו, ס'איז דא אזויפיל עסן, אזויפיל טרינקען. I don't know, איך גלייב נישט אז ס'איז דא, איך זאג דיר דאך, לכי, גיי און עס איז נעם מיין ברויט, לחם חוקי, קוק אריין אין די חק, עס זעהן דארט אזויפיל עסן, אזויפיל טרינקען, גיי אריין און נעם עס. מי פייסי, ווער איז אזא שוטה, יוסר, וואס וועט זיך אפטוהן, היינו חסר לב אמר לו, אויף אזא איינעם איז א חסר לב, ולית מאן דישגח, עס איז נישט דא וואס זאל זיך אומקוקן אויף די menu און אריינקוקן און זעהן וויפיל חכמה ס'ליגט אין די תורה. תא חזי, קום און זע. האי קרא, די פסוק אליינס וואס האט מיר יעצט געזאגט זכר ונקבה בראם, איז ביי רזין אלון, איז דא הויעכע secrets אין דעם. אי לגוי ואי לבר. וואס הייסט, עס איז דא זאכן וואס זענען בפנימיות, עס איז דא זאכן וואס זענען בחיצוניות, וואס טייטש עס איז דא זאכן וואס זענען אפן about it, יא, זכר ונקבה בראם, און נאכדעם איז דא באהאלטענע זאכן וואס האט מיך מרמז דא, וואס נאך טיפער זאכן. so זכר ונקבה בראם, אשתו מלהאי גוונא ואשתו מלהאי גוונא. ס'איז דא א אדם חווה, אזוי ווי אונז האבן גערעדט פריער פון דא אונטן, און ס'איז דא נאך א זאך וואס הייסט נקבה, זיכער עפעס העכערע זאכן, ואשתו דשמשא וסיהרא בחיבורא, אזוי ווי די זון און די לבנה, ס'איז דא א זון וואס ווערט אנגערופן תפארת, און אזוי ווי אונז זעהן מיר א זון מיט א לבנה, וואס זענען צוויי מאורות, אזוי אין די העכערע, אין די העכערע ספירות איז אויך דא א זאך וואס הייסט זון און לבנה, וואס דאס איז די תפארת און לבנה הייסט מלכות, וואס די ביידע זאכן זענען באשאפן געווארן צוזאמען, שטייט אבער בראם, שטייט נישט ברואים אז מען האט זיי באשאפן, מען האט עס באשאפן אינאיינעם, אזוי ווי זכר נקבה בראם. כמה דאת אמר, אזוי ווי ס'שטייט אין חבקוק, שמש ירח עמד זבילה, אז ער ווערט אנגערופן שמש די זון מיט די לבנה, ווערט נישט שטייט נישט עומדים, שטייט עמד, אז ער שטייט זבילה אליינס, זעט מען אז ס'איז אז ס'איז א לשון יחיד, אז די ביידע צוזאמען ווערט אנגערופן לשון יחיד. ואישתמע, און ס'איז משמע דאדם וחווה, כי חד איז בריאה בזוויג אחד, אז אדם און חווה דא אונטן זענען אויך באשאפן געווארן צוזאמען מיט איין מיט איין זיווג, איין connection. וכיוון דאשתכחו בזיווג אחד, אזוי ווי זיי זענען באשאפן געווארן אין איינעם, מיד ויברך אותם האט מען זיי געבענטשט, דלית ברכתא שריא אלא בתר דאשתכחא דכר ונוקבא. די ברכה איז נישט חל נאר טאמער ס'איז דא דעם די יונגל די די זכר און די נקבה צוזאמען. attention שדכנים. די ברכה דארף חל זיין דארף מען אריינברענגען די שידוכים. טא וחזי קומען זיי כד נפק יעקב, יעצט ברענגט מען אריין דא צו אונז אין די פרשה דא, איינמאל אונז ווייסט מען שוין אז דאס דארף זיין צוזאמען, די זכר נקבה בראם ווייל אזוי איז עס originally געווארן באשאפן, נאר נאכדעם האט מען עס אזוי האט מען עס אזוי אפגעטיילט אויף א אופן כדי עס צוריק צו ברענגען, so דאס איז דאס וואס גייט פאר דא. כד נפק יעקב, ווען יעקב איז ארויסגעגאנגען ביי ויצא יעקב למיהך לחרן צו גיין צו חרן וירא חרנה בלחודוי הוה, איז ער נאך געווען אליינס, ס'טייטש ער איז געווען א single, דלא אינסיף, ער האט נאכנישט געווען חתונה געהאט, נישט געהאט קיין ווייב. מה כתיב, וואס שטייט דארטן? ויפגע במקום, און ער האט דארטן, ער האט זיך באגעגנט אינעם פלאץ, און נאך א פשט פון ויפגע טייטש, און ער האט געבעטן, און האט מתפלל געווען אינעם פלאץ, און וואס שטייט נאכדעם? אז ער האט גע'חלומ'ט א חלום, ולא אתיב עליה אלא בחלמא, דער אייבערשטער האט זיך באוויזן נאר דארטן אין חלום, ער האט נאכנישט געהאט די מדריגות צו זיין באקומען די הוקץ, ער האט באקומען אזא vision אין די חלום, ווייל ער איז נאך געווען single האט ער נאכנישט געהאט די אלע מדריגות, און במילא איז געווען אז ווען ער האט געטראפן די מלאכים דארטן, ס'איז געווען אין א חלום דארטן מלאך, הנה מלאך אלקים עולים ויורדים. השתא, ביי דעם, ביי דעם פסוק וואס שטייט ויעקב הלך לדרכו ויפגע במלאך אלקים, די אינצב איז שוין געווען ווען ער איז געווען חתונה געהאט, והוה אתא בכולהו שבטין, און ער איז שוין געקומען כמעט מיט אלע שבטים, חוץ בנימין. כביכול משריין עילאין פגעין ביה, די מחנות פון אויבן האבן אים געטראפן, ואתחננו ליה, ס'איז שוין געווען אזא הויכע מדריגה, אז דאס מאל האבן זיי זיך געבעטן צו אים שוין, זיי זענען געקומען אנשטאטס ער זאל בעטן פון די מלאכים, די מלאכים זענען געגאנגען, wow, קוק אן יעקב, איך וויל בעטן פון דיך, דכתיב שטייט ויפגעו בו, זיי האבן געבעטן זיך אין אים, אינון אהדור למפגע ביה, זיי זענען ארומגעגאנגען און זיי האבן זיך געבעטן צו אים. איז די חילוק צווישן די פאריגעס מאל בקדמיתא און די ערשטע מאל, אי ויפגע במקום. דארטן די ערשטע מאל שטייט אז ער האט זיך געבעטן, ויפגע, ער האט געבעטן במקום אין דעם פלאץ. השתא אינון זיי ויפגעו בו האבן זיך געבעטן אז ער, צו אים. בגין דבגיניה דיעקב, פארוואס האבן זיי זיך געבעטן? ווייל. ווייל בגיניה דיעקב, ווייל וועגן יעקב ואינון שבטין, און די אלע שבטים, וויבאלד ער האט געבויט די גאנצע משפחה פון די שבטי קה, איז שקיון אינען ממאי די ימא רבה, האט ער אראפגעברענגט אזויפיל שפע אויף די וועלט, אז דאס האט יונה געווען, די גאנצע וועלט האט געהאט פון דעם אזויפיל, אז ער איז אנגעקומען, די מלאכים האבן געהאט מורא'דיגע רעספעקט און קוק וואס דו האסט געטון דא אויף די וועלט, האסט אזויפיל אויפגעטון אויף די וועלט, האסט אויפגעבויט אזא אזא מין, דו בויטסט אויף כלל ישראל, essentially, האסט געבויט די שבטי קה, ולא עוד, אלא בקדמיתא, אין די beginning, די ערשטע מאל זיי טרעפן זיך, בלילה איז געווען ביינאכט, בחלמא אין א חלום. השתא אבער יעצט, בחזייה דעינא, האבן די מלאכים, האט ער געזען מיט זיינע אויגן וביממא און עס איז געווען מיטן טאג. הדא הוא דכתיב, דאס שטייט ויאמר יעקב כאשר ראם, אזוי ווי ער האט געזען די מחנה אלקים זה, דאס איז מחנה אלקים. פרעגט ער אים במה השתא מודה להן, וויאזוי האט ער זיי דערקענט? ער וויאזוי האט ער געוואוסט, אה, דאס זענען מחנה אלקים, וויאזוי האט ער געוואוסט אז דאס זענען געטליכע מחנה? אלא חמא דאינון הוו אינון דחמא בחלמא, ער האט זיך דערקענט ווייל ער האט געדענקט זיי, איך האב זיי געזען אין די חלום, דאס איז exactly די מחנה וואס איך האב געזען דעמאלטס, ביי די מלאך אלקים עולים ויורדים, איך דערקען ענק דארט. בגינה כך קרא להו מחניים, רופט זיי אן צוויי מחנות, משריין דאתחזי לעילא, משריין דאתחזי לתתא, די עולים ויורדים, ער האט געזען די מחנה פון אויבן און די מחנה פון אונטן, עס איז שוין נישט געווען מחנה, עס איז געווען מחניים, ער האט זיי גערופן ביידע, צו מרמז זיין אז עס איז געווען די זעלבע וואס ער האט געזען ביינאכט דארטן. סיי די מחנה וואס ער האט געזען דארטן אויבן דעמאלטס אין די חלום version, און סיי וואס ער זעט יעצט דא. פרעגט ער אים אמאי אתגלי למפגע ליה, פארוואס האט מען זיך מגלה געווען פאר אים אז ער זאל בעטן פאר זיי? ענטפערט די זוהר הקדוש אלא שכינתא אזלא לגביה, ווייל די שכינה איז מיטגעגאנגען מיט אים לנטלא לביתיה אים אהיימצונעמען צו זיין הויז, אז דאס הייסט די שכינה גערוהט אויף אים, ער האט געהאט אלע שבטים, ער האט שוין געהאט די ווייב, שכינה גערוהט אויף אים, איש ואשה זכו שכינה שריה ביניהם, די שכינה איז מיט געגאנגען, און איז אהיים געגאנגען יעצט דא, די מלאכים האבן געזען וואס גייט פאר, און מחכה ליה לבנימין, זיי האבן געווארט אויף בנימין, לנט אז זאל געבוירן ווערן, לנטלא ביתיה עמיה דיעקב כיאות, אז יעקב זאל קענען אויפבויען די גאנצע שבטי קה, די י"ב שבטי קה, און וועגן דעם האבן די מלאכים געשיקט צו מבשר זיין אז ער קומט צו גיין, כדין כתיב, און וועגן דעם שטייט דארטן ושב יעקב, און יעקב איז צוריק געקומען דעמאלטס ווען ער האט שוין געהאט אלע 12 שבטים, בשקט ושאנן ואין מחריד, ער האט שוין געקענט זיין רואיג און שטיל, ער האט נישט געדארפט פון גארנישט מורא האבן מער, ער האט געהאט די גאנצע צייט די שכינה מיט זיך. זאגט דער הייליגער רמב"ם, מעלה גדולה היא למי שמתפרנס ממעשה ידיו, ס'איז א גרויסע מעלה איינער וואס האט א גוטע דזשאב, ער האט מתפרנס פון זיך אליינס, און מידת חסידים הראשונים היא, און ס'איז נאך א מידות פון די פריערדיגע חסידים, ובזה זוכה לכל כבוד וטובה שבעולם הזה ולעולם הבא, שנאמר וואס ס'שטייט אין תהלים יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך. וואס הייסט אשריך? אשריך בעולם הזה, וואויל איז פאר דיר אויף די וועלט, דו האסט א גוטן דזשאב, האסט א גוטע income, אבער נאך מער פון דעם, וטוב לך בעולם הבא, שכולו טוב, וואס יענע וועלט איז נאר גוטס. סעיף ב', אין דברי תורה מתקיימים במי שמרפה עצמו עליהם, די תורה קען זיך נישט האלטן ביי א מענטש וואס טוט זיך נאכלאזן פון תורה און לערנט אן חשק און אזוי בערך'דיג. ולא באלה שלומדים מתוך עידון ומתוך אכילה ושתיה, מען זיצט און מען פרעסט און מען געבט א לערן אינמיטן. אלא במי שממית עצמו עליהן ומצער גופו תמיד, ולא יתן שינה לאפיו, לעיניו ולאפיו תנומה. ער ממש ער מוטשעט זיך אריין און לערנט און ער מיד, ער איז נישט מיד. אמרו חכמים, דרך רמז, זאת התורה אדם כי ימות באוהל, אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו באהלי החכמים. וכן אמר שלמה חכמתו התרפאתו ביום צרה, צר כוחך, ועוד אמר, אף חכמתי עמדה לי, חכמה שלמדתי באף היא עמדה לי, אמרו חכמים די חכמים זאגט ברית כריתו, שכל היגע בתורתו בבית המדרש, לא במהרה הוא משכח, איינער וואס לערנט און מוטשעט זיך גוט, ער ווערט זיין תורה נישט פארגעסן, כל היגע בתלמודו בצנעה מחכים, ווערט קלוג שנאמר הוו צנועים חכמה, כל המשמיע קולו בשעת תלמודו ווען מ'זאגט ר ר ר ר ר ר ווען מ'לערנט הויך אויפן קול, תלמודו מתקיים בידו בלייבט זיין לערנען אין די האנט, אבל הקורא בלחש, איינער וואס מורמלט עס שטילערהייט, ער לערנט עס פלייסיג, איז טאקע גוט געלערנט, אבער במהרה שכח קען עס זייער שנעל פארגעסן ווערן. סעיף ג' אף על פי שמצוה ללמוד ביום ובלילה, אין לומד רוב חכמתו אלא בלילה, רוב חכמה לערנט ביינאכט, לפיכך מי שרוצה לזכות בכתר התורה, יזהר בכל לילותיו ולא יאבד אפילו אחת מהם בשינה ואכילה ושתיה ושיחה וכיוצא בהם, זאל נישט פארברענגען די צייט, נאר ער זאל אריינכאפן אויך ביינאכט, אלא בתלמוד תורה ודברי חכמה, זאל לערנען תורה און דברי חכמה, ווייל אלע מענטשן וואס האבן זיך אפגערעדט צו מיך אז זיי באקומען די חק און זיי האבן נישט קיין צייט און אזוי פרי, איז קודם כל האט מען שוין איינגעפירט יעצט אז מען זאל פארלערנען גענוג פרי אז מען זאל עס קענען post ן פארטאגס נאך יעדער איינער וואס גייט צו די ארבעט זאל קענען אויסהערן געהעריג, און נאכדעם אפילו מען לערנט עס שפעט ביינאכט, גארנישט געשען, ביינאכט נאך אלע חכמה קען מען קונה זיין דעמאלטס. זאגט די הלכה ווייטער, אמרו חכמים, אין רינה של תורה אלא בלילה, שנאמר כי מי רוני בהלילה, ראש השמירת, וכל העוסק בתורה בלילה, ווער ס'איז עוסק אין תורה ביינאכט, חוט של חסד נמשך עליו ביום, שנאמר, יא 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 מה מצווה השם חסדו, ובלילה שירה ימי, ובלילה שירה ימי זינגטס מיט, תפילה אלקי חיי, העי! תפילה אלקי חיי, תפילה אלקי חיי, תפילה אלקי חיי, יא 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 יצווה השם חסדו, שכוח מיילעך הכהן קאהן, מזכה געווען אזויפיל אידן, יא, מען טרעפט אים זאגט שכוח, זאגט מיילעך שכוח, האסט מיך מזכה געווען, עס געבט מיר חשק צו לערנען ביי נאכט, ביי טאג, ביי נאכט, קען נישט, מען ווייסט נישט, א מענטש ארבעט שווער אפ, ער מאכט עפעס א ניגון, און מען זינגט עס די גאנצע צייט, מען טרעפט אים, טרעפסט אים, זאג, גיי צו צו ר' מיילעך, געב מיך א ברכה, ביסט א כהן, בענטש מיך, און זאג אים שכוח. כל בית שאין נשמעין דברי תורה בלילה, א פלאץ ווי מען לערנט הערט נישט קיין תורה ביינאכט, אש אכלתו חלילה וחס שנאמר, כל חושך טמא בצפינו תאכלהו אש לא ניפח, כי דבר השם בזה, זה שלא השגיח על דברי תורה כל עיקר, וכן כל שאפשר לו לעשות בתורה, יעדער איינער וואס קען לערנען תורה ואינו עוסק און ער לערנט נישט, או שקרא ושנה פירש להבלע עולם והניח תלמידו, ער איז busy מיט עולם הזה מיט מיט יא, און ער לייגט די תלמיד אין זייט, איז נכה, הרי זה בכלל בוז דבר השם, אמרו חכמים כל המבטל את התורה מעושר, איינער וואס האט זיך זייער אסאך געלט, כ'האב זייער אסאך ביזנעס יעצט כ'קען נישט לערנען, ליידער סופו לבטלה מעוני, צום סוף וועט ער נאך אלץ מבטל זיין, אבער עס איז פון ארעמקייט, כל המקיים את התורה מעוני, פאר מען האט נישט קיין געלט יעצט איז מען מקיים, און מען לייגט אריין כח אין תורה, סופו לקיים מעושר, וועט מען זוכה זיין אויכעט אז מען זאל קענען מיט גרויסע פעטע ריזיגע געלטער אויך ווייטער לערנען. והנה זה המפורש בתורה הרי הוא אומר, תחת אשר לא עבדת ה' אלקיך בשמחה ובטוב לב ובמרוב כל, ועבדת את אויביך ואומר, למען ענותך להטיבך באחריתך. זאגט דער הייליגער מוסר, סדר היום, און דאס איז איז געזאגט געווארן אויף די הנהגת האדם פון עשרת ימי תשובה, just to give you א שטיקל דערמאן אז ס'קומט שוין באלד זאת חנוכה, מ'דארף אריינכאפן. ס'איז אלעס נאך א חלק פון די עשרת ימי תשובה. so זאגט ער אזוי, אז מ'זאל מענטש זאל מאכן א חשבון אויף אלע זינד וואס ער האט געטון, און אויב ער האט געטון זינד, זאל ער יבכה, זאל ער וויינען ויתאבל, און ער זאל זיך טרויערן וישב לעפר, און זאל זעצן, זאל זיך זעצן אזוי אויף די ערד, און זאל זיך וואונדערן אויף דעם, וישתומם על ככה, איך בא על ידו מעשים אשר לא יעשו, עד להכעיס בהם לבורא עולם, וויאזוי קען זיין אז ער האט אזוי אויפגערעגט דעם אייבערשטן, יוצר נשמתו וואס האט באשאפן זיין נשמה, ועשה הרע בעיניו און געטון דאס וואס גוט איז שלעכט אין זיין אויגן, במה יקדם פניו, וויאזוי קען איך וויאזוי קען איך מיך טרעפן, וויאזוי קען איך באווייזן מיין פנים, ואיך יבקש רפואות תעלה למכתו למכאוביו, וויאזוי קען איך בעטן רפואות פאר די מכות און פאר די מכאובות, יתוש עפל אווי א פליג, שפל, איך בין דערנידערט, מלא ליבו לעשות הפך רצון מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ויתפלל און מתפלל ויתחנן לפניו קל רחום וחנון הוא, ומרבה להיטיב, וידו פשוטה לקבל שובם, אין זיין האנט, די אייבערשטער וויל יעדן איינעמ'ס תשובה, און ער וועט דיך מוחל זיין, ער וועט ארויסשטעקן but אונז דארף מען זיך אריינלייגן אין דעם, ואם בהיותו בלב נשבר ונדכה ודמעה מוציאה, צם ומתענה יום אחר יום, ממש מען געבט זיך אויס, מען וויינט זיך אויס דאס הארץ, תשובתו ודאי תעשה פירות, וועט זיין תשובה אוודאי אנקומען אנגענומען ווערן, ויעלה זכרונו לברכה לפני רופא כל בשר נתן עצות, עס וועט אנקומען צו די גרויסן דאקטער, דעם גרעסטן דאקטער, דער הייליגער באשעפער, כדכתיב שובו בנים שובבים, שובו בנים שובבים, הרפו משיבותיכם, פאר ענק אויסהיילן, כי היא חוץ מקו הדין, והשירי לעלות רפואה למי שעובר במזיד ובמרד ובמעל החסד לאדוניו, והוא יתברך ויתעלה עובר על פשע, וקורא לו לשלום כמו שכתוב, שלום שלום לרחוק ולקרוב, ואדרבה, היא מצפה, ער ווארט, ומקווה און ער האפט, אימת הישוב, ווען גייט ער שוין תשובה טון, להיטיב עמו ווייל ער וויל טון גוטס מיט אים, כדכתיב, לכן יחכה ה' לחננכם וגומר. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן.